Zionesero zimene zinakonzedwa ndi amabungwe ndi cholinga chakuti aonese kusakondwa kwawo ndi mmene dziko likuyendera zinathera panjira. Zinathera mzipolowe pamene Sylvester Namiwa, mmodzi mwa anthu amene amalankhulapo kwambiri pa nkhani zokhuza ufulu, mmodzi mwa anthu amene amamenyera ufulu makamaka wachibadwidwe kwa anthu, anamenyedwa molapisa apolisi akumangoyang'ana ndi munthu wina amene ankaoneka kuti anavalanso zovala zooneka ngati zachisilikali koma anavalanso zovala zinakunja, ndipo mu nthawi imene ankakokedwa zinkaoneka kuti ankakokeredwa malo ena amene panali galimoto, koma zonsezi zimachitika apolisi akuyang'ana. Pali nkhani ngati komanso tindi nkhani zina zingapo zonse zimene zachitika mu kanthawi kanoka. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Omenyera ufulu kapena kuti activist Namiwa, munthu amene amadziwika bwino kwambiri ndi kuti iyeyo sabisa chichewa, sabisa mawu, amayankhula zakukhosi kwake. Munthu amene ndi President Chakwera anazamuyikamo mu listi ya anthu kuti afufuze chimene chinachititsa ngozi ya ndege. Munthu amene anapasidwa mwayi kuti akhale nawo mu komiti imeneyi. Ku last minute anatuluka ndi kuyankhula kuti iyeyo alinso ndi mafunso kwa amene wamusankhayo. Iyeyo akumaponderezedwa mu nthawi imene akufuna kuti aperekepo maganizo ake mu komiti imeneyi, komiti yofufuza ndege. Akusowa munthu oti akachula Chakwerawo andiyitane ine nawo zati ndatulukapo ndipita ndikanene kuti muyambe kaye mwayitane Achakwera adauza ziko umboni ulipo kunena kuti ndege inabwezedwa ku Nzuzu ndi Achakwerawo amutchule munthu amene anauza ndege inafika ku Nzuzu pamene kuzowa kuti ndege sinafike ku Nzuzu. Wachiwiri abwere Moses Kunkuyo anauza atolankhani kunena kuti black box ilipo, anene kuti black box ili kuti. Munthu wake ndiye mweyinso amene chaposachedwa pompa mwezi wa Mei pa anathambisa mafunso mkuluja wa apolisi kumfunsa mafunso okuti ena nkumalephera kuyankha. Imodzi mwa nkhani zimene iyeyo anali kuyimapo inali nkhani yokhuzana ndi anyamata achikwanje. Pamene ankayankhula nkhani zinkamveka ndithu kuti iyeyo ali ndi mantha mukuyankhula kwake, koma mantha akewo zapherezera chifukwa mmamawa wa lachinayi pa 26 Juni Sylvester Namiwa akupangisa msonkhano wake. Zinayambika mwabwinobwino monga mwa mademonstrations, aliyense nkufika, zigalimoto zimene zinali ndi zinkuza mawu, anthu nkuyendera malo osiyanasiyana. Endi Namiwa anakumanaponso ndi achitetezo angapo kuzichiteka amene identify ngakhale ali odziwika kale, kulankhulano kuti tabwirira panopa pazamtendere, sitikufuna kuchita chilichonse chachiwawa. Koma posakhalisa pamalowo panatulukira anyamata azikwanje amene anayamba kubalalisa anthu onse amene anali pamalowa. Zina mwa zinthu zimene zinachitika zinali zakuti anaononga zimaspika zonse zimene zinali pa galimoto. Mapeto ake anatentha galimoto imene inanyamula maspika. Anatentha minibus ina imene inachitidwa paki pa malo amene anali pafupi. Mati yaso kuti ndizinyamuka apo ndeka nabwera wa ndani mati Namiwa kaya ndi anali kuyandikira basi yangayo ndi anthu acha kufuna Namiwa awo ndimeneno anamba kuamenya Namiwa acha kena kuno ndimene amamba kusana basi yanga ndikamba kumandimenyanso. Eno mumapanga chani pamalopa? Hayi ndinangoyima apo ndi basi. Basi mapanga paki mumagwira ntchito pamalo pompano kapena munabwera kuzangoona kuti pachitika zotani? Hayi nangopanga popaki naenda anyamata enake. Dzina lanu ndita? Ndine Maxwell Mwajandi. Anthu amene mwina anakugwirani mungazindikira analooneka bwanji kwenikweni chinachitika ndi chani? Sindingazindikire funa kuti ndinalibesu chene atishonena kuti iwo wakha busy ndineyo. Mafuna Namiwa wanathawira mbasi mwangamu chifano anamba kuamenyewo kamba kuswa basi kamba so ndimenya. Akuvulaza ndipena pali posi pamene ndivulaza ndimenya pambiri pakamwa.
Lino dzina lanu ndinda? Ndine Maxwell Mwachandi. Mapanga chani? Ndimayendesa minibus imene tikungoti nali yatsopano mwina yabwera liti kapena pamachitika chani kuti ndiapo mpano basi kuti una miyezi 6 minutes. Anatentha minibus ina imene inali imodzi mwa anthu amene ankachita organize ma demonstrations amenewa, ndipo imodzi mwa minibus imene inatenthedwa pamalowa ndi ya a Maxwell Mwachandi amene amagwira ntchito yoyendesa minibus mu mzinda wa Lilongwe, ndipo anthu ena osadziwika anatentha minibus yawo imene anayimika pa community ground malingana ndi a Mwachandi. Anthu osadziwika bwino anatentha minibus kamba kuti mtsogoleri wa zioneserozo a Sylvester Namiwa anathawira mu basi. Anthu ena osadziwika bwino amafuna kuwakhapa ndi zikwanje. Pamalowa paotchedwanso galimoto ya mtundu wa lole imene inanyamula zida zoyimbira. Apatu tikuyankhula kuna kuti anyamata azikwanje. Koma tingothokoza kwambiri kuti a Nzati Online komanso National Publications Limited anagwira ntchito yotamandika kwambiri chifukwa chakuti pa nthawi imene Namiwa anali kuyenda, anthu amene anakwera galimoto imene inalibe number plate imeneyi ndi Toyota Fortuner anamugwira Sylvester Namiwa ndi zovala zonse ndithu. Malo onse apolisi ali pomwepo, asilikali ali pomwepo, ndipo anamugwira ndi cholinga chakuti apite naye mu galimoto mmenemo. Namiwa anayesera ndithu kuyitana achitetezo, ndipo reporter anali kuona zonsezi ndi kumajambula, koma palibe chilichonse chimene chinachitikapo. Akuluakulu, kodi zikoli lafika pamene pa apolisi mukundisiya anthu awa apange nane zimene akufuna, ndithandizeni. Mkuluyo analira koma palibe chilichonse chimene chinachitika. Anthuwa anamumenya, ndipo ataona kuti palibe chilichonse chimene chikuchitika kuti akhonza kuthandizidwa mwachangu, mapeto ake palibe chilichonse chimene chikuchitika. Apolisi akuyamba akuchokapo kuti zisawakhuze. Iyeyo anautola msana wa njira ndi kuthawa. Ndi zinthu zokuti aliyense akuyankhula mu zinthu zake, ndi zinthu zakuti ndi zochitisa manyazi ngati kuziko. Koma funso ndi kumati, ndi chifukwa chani zinthu izizi zili motere? Ndi chifukwa chani nkhani zafika pokuti mpaka na Sylvester Namiwa kupezekano kuti ali pache mpani otere? Okay, fine. So kumangochi kunakachitikaso ma demonstrations, koma zinathera kuti anthu awiri ali mchitokosi chifukwa kuti akuti amakolezera ziwawa kumangochiko. Komano tilankhule motere chonchi, ngati tingamapitirire kugawana malire, ngati tingamapitirire kugawana zigawo, ngati tingamapitirire ndi kumayankhula kuti gawo lakuti ndilathu, gawo lakuti ndilathu, kodi zimene tikupangazi zinthu zikhala bwino? Taona chilichonse chimene chimachitika pa nthawi imene anthu amachita protest kuti sakufuna meki, sakufuna kugwirisa ntchito smartmatic, sakufuna kugwirisa ntchito njira zimene ameki achita, ndipo Sylvester Namiwa m'malo mwake wamenyedwa. Ndipo funso limene likuwira m'makutu mwa anthu ndi limene Sylvester anafunsa Amalawi, kodi Amalawi zafika pamene pa? Kodi zinthuzi zafika potere? Bwanji likhali funso limene aliyense akuyeneka kuti azifunse. Kodi zafika pamene pa? Maganizo anu mukuganiza motani? Kodi anyamata azikwanje akumayenda okha kapena anyamata azikwanje akumatumidwa ndi ndani? Sindikufuna kuchita verify ngati zili zoona kapena ayi, koma Bakili Muluzi TV pa Facebook page yawo analemba mawu akuti mmodzi mwa anthu odziwika bwino kumeneku ku MCP anagula zikwanje za ndrama pafupifupi 800,000 ndi kugawa kwa achinyamata kuti asokoneze mademo amene anachitika pa lachinayi la pa 26 Juni. Ndipo Nissan pickup
inapentedwa ndi makaka a DPP kuti achinyamatawo apasidwe galimoto imeneyo pa ulendo wa kuzipolowe. Ndipo usiku wa siku limeneli lisanachitike, mmodzi mwa anthu akumeneko kumeki anachita zokambirana ndi akulu ena achipani cha MCP ngati njira imodzi yolepheresera mademo. Amalawi anapita ku msewu pofuna kuti Annabel mwana wa John Ungapake Tembo apange resign, koma m'malo mwake kuti iyeyo apange resign, zapezekano kuti Namiwa ndi munthu amene panopa dzina lake lili mkamwakamwa. Ndipo zina mwa zithunzi zimene zili pamenepa ndi zithunzi zimene anthu ambiri akugawana sopano. Koma nkhani ndi yakuti kodi mpungwepungwe uli pakati pa amabungwe ndi chipani cha MCP okha? Okay, palinso nkhani na imene tikuidziwa bwino kwambiri ya Jessica Bwira ndi mkuluja wa DPP umene akufikirana mpaka na kukhoti. Now, ngati nkhani mukuimvera pa Sam Mavita YouTube channel, tagwirani video imene ili pa screen ndi cholinga chakuti tikayimalizire nkhani ku Linji TV.